Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 10 nyi, shinˉ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo k'o faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 1 te leh 7 hk'aw ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Raˍbiˆ-oˬ, chaw chi teˇ g'aˇ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve lehˬ, a shu ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw le, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw laˇ, awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ te maˇ hpehꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬ chaˇ hk'oˆ lo yawˇ ciˇ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ leh jeꞈ nehˆ te sheˍ leh, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ shehˍ piˇ ve yoˬ. Siˉloˍ g'uiˬ po lo k'ai leh tsuhˇ baˬ-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Siˉloˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, k'ai tcuh peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ k'ai leh ca tsuhˇ baˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ mehˆ mawˬ la leh k'awꞈ la ve yoˬ. Paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ ve, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ ve awˬ heˆ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh mehˆ cuˉ a ve chaw htaꞈ gu na piˇ ve lehˬ, chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ceh g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, paw la htaˇ kaꞈ cuˉ a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh mehˆ cuˉ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ciˇ g'uiˬ hpeꞈ leh jeꞈ nehˆ te leh yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ shehˍ piˇ leh, Siˉloˍ g'uiˬ po hk'aw lo k'ai leh ca tsuhˇ baˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ laˇ. Chi hpaˇ kaꞈ k'ai leh ca tsuhˇ baˬ e ve yoˬ. Mehˆ k'awꞈ mawˬ leh k'awꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 31, 37 awˬ hk'aw lo k'aˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ciˇ g'uiˬ miˬ chaˇ hk'oˆ lo ciˇ g'uiˬ hpeꞈ shehˍ, k'aˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ ciˇ g'uiˬ hpeꞈ leh, naˍ paw hk'aw ciˇ g'uiˬ hpeꞈ keu piˇ ve ha tehˬ htaꞈ daꞈ sheh te htawˇ piˇ leh tawˇ k'awꞈ yaw tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e g'a te ve lehˬ, Raˍbiˆ chaw teˇ hpaˍ ve tcuhˉ g'uiˬ ciˇ g'uiˬ chi chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ na e la piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh mehˆ cuˉ ve chaw chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na piˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e, ngaˬ hui awˬ pon co ha hpawˇ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw yaˇ lehˬ paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ paw la htaˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ a taˍ le. Chaw chi teˇ g'aˇ mehˆ cuˉ ve lehˬ, yawˇ ve venˇbaˆ pa taw la laˇ, awˬ pa awˬ e venˇbaˆ pa taw laˇ tehꞈ k'oˆ ve, paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ kaꞈ ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ law. Chiˇ mvuh liꞈ 51 awˬ taw ehˉ 5 awˬ hk'aw lo hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ k'oˆ ve, Ngaˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw ngaˬ chehˇ taˍ htaˇ, ngaˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw ngaˬ paw la htaˇ kaꞈ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 20 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ shehˆ co-e awˇ co-e hk'a gaˬ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ a k'oˆ ve law. Hk'aw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chaw yaˇ shehˆ co-e awˇ co-e hk'a gaˬ ciˍ yanˍ piˇ a k'oˆ k'o, paw la taˍ kaꞈ taˍ leh ciˍ yanˍ ve venˇbaˆ g'a hkanˍ ve cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa chaw yaˇ lehˬ paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ yonˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh maˇ yonˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le, chaw yaˇ lehˬ le venˇbaˆ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ k'o g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ chaw chi teˇ g'aˇ mehˆ cuˉ ve kaꞈ a shu awˬ pon le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e venˇbaˆ pa taw maˇ heˆ, yawˇ venˇbaˆ pa taw maˇ heˆ tehꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ tawˆ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ meꞈ, ngaˬ hui ve sheˍ liꞈ ngaˬ hui maˇ te yuˬ tuˬ, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ ehˍ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ shu mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ gu na-e ve teˇ pawˆ le le, na yuˬ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ciˇ g'uiˬ hpeꞈ leh jeꞈ nehˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mehˆ cuˉ a ve chaw chi teˇ g'aˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo shehˍ piˇ leh, Shiˉloꞈ g'uiˬ po k'ai leh ca tsuhˇ tcuh ve, Chi ve mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tcuh piˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le, Shiˉloꞈ g'uiˬ po aꞈ yawˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ mehˆ maˇ mawˬ k'oˆ kaꞈ yawˇ k'ai g'a ve hk'e yawˇ cuˇ caˇ leh k'ai ve yoˬ. Shiˉloꞈ g'uiˬ po lo gaˬ htaˇ yawˇ mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ ve, tsuhˇ ve yoˬ. Tsuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ mehˆ shiˍ chi k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a g'a-e hk'a hpehꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la g'a ve k'o, mehˆ cuˉ paˍ chi ve kaꞈ, Ngaˬ mehˆ maˇ mawˬ k'ai maˇ g'a shaˍ laꞈ-oˬ tehꞈ maˇ k'oˆ chehˇ le. Shiˉloꞈ g'uiˬ po lo k'ai leh ca tsuhˇ k'oˆ pa taw yawˇ oˇ kaˬ lo gaˆ k'ai leh ca tsuhˇ ve pa taw mehˆ mawˬ la ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ maˇ shaˍ tuˬ, maˇ k'awꞈ pa she tuˬ, maˇ g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'awˬ hk'aˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a yeˇ maˇ cawˬ le. G'awˬ hk'aˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ a ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai la ve nyi. Paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh mehˆ cuˉ a ve chaw htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ k'awꞈ mawˬ la leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ g'a k'ai ve law. K'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ a laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve pa k'ai ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve hk'aw lo, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, Suhkaˍ venˇ paˇ lo cawˬ ve iˉ kaˆ naˬ bawˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ lawˬ dawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ pa k'ai ve, Maꞈhtehˍ meh ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh caˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ htaˇ Maꞈhtehˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa k'ai ve, ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ ve g'aw lo k'oˍ a Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ leh bon maˍ hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve pa k'ai ve, Saˍkehˇ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ luꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa k'ai ve, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ meh ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ a ve teˇ yanˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ kaꞈ awˬ nuˇ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, mehˆ cuˉ paˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai-oˬ. Ponˬ laˬ htaˇ lehˬ maˇ mawˬ, chi beuꞈ lehˬ mawˬ. Ponˬ laˬ htaˇ lehˬ lawˬ caˇ ve yoˬ, chi beuꞈ lehˬ maˇ lawˬ caˇ-oˬ. Haˍleˍluˆyaˇ, G'uiˬsha bon yawˇ chiˇ mvuh k'ai ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ sheh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ pa k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ to pui mawˬ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui na yuˬ leh g'aꞈ te pa taw pa k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ taˍ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ve 5:17 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chi yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Vaꞈ hk'e le jeꞈ nehˆ hehˉ, iˉ kaˆ hehˉ kaꞈ jeꞈ nehˆ hk'aw k'awꞈ hehˉ ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mehˆ mawˬ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa piˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh paˇ keuˉ laˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ daꞈ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ k'awꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ awˬ pawˆ pawˆ daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ meuˍ ve bon lawˬ ve hk'a gaˬ, teˇ nyi ma G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh g'a jiˆ laˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ geh jiˆ laˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ gu taˍ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le htawˇ bon hkawˇ hk'a leh gu leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ hpehꞈ pa taw, hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ bon yaˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ leh bon yaˇ teˇ hpaˍ maˍ ve bon hkawˇ leh bon yaˇ teˇ hpaˍ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chi dawˇ sha gawˇ lehˬ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ nawˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ga laˇ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi awˬ pon loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ htaˇ loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chaw cawˬ htaꞈ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Shu htaꞈ nyi bawˬ ve, shu htaꞈ canˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw g'a hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha hpawˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ leh, awˬ g'aˇ yuˬ ve pa taw co ha awˬ g'aˇ biˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ kaꞈ maˇ awˬ pon co ha awˬ g'aˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yonˍ maˇ biˇ hkawˇ maˇ biˇ ve, g'a i g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha geh daꞈ biˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh.